Peb lub neej khiav tsov rog Vaj Pov. Txoj dab neeg ntawm no kuj muab tuaj ntawm ib tug txiv hlob nyob rau sab Amelikas. Kuj nyuam qhuav muab tuaj nyob rau xws li nag hmo thaum yav tsaus ntuj. Nws hais tias kom kuv pab muab piav rau peb sawv daws tau mloog hais tias lub neej nyob rau sab Nplog no yav tas dhau los thaum 1975 peb hla mus rau sab Amelikas nyuaj npaum li cas. Tej tug peem peem mus theem hais tias ua rau yus lub neej txoj sia yuav yug tu, tab sis vim txoj kev peem yus tus kheej thaum kawg thiaj li dhau mus rau sab Amelikas lawm. Yog li ntawd tus txiv ntxawm no thiaj li tau muab rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias muab piav tau zoo li cas los thov sawv daws zam lub txim thiab laug lub caij lub nyoog mloog thaum pib no mus txog thaum xaus hej zoo li cas. Ua tsaug ntau. Kuv zoo siab tshaj plaws qhov uas kuv tau yug los yog Hmoob. Kuv yog xeem Hmoob Muas, kuv lub npe hu hais tias Yaj. Kuv kuj yog ib tug uas thaum ntawd tau pab txiv hlob Vaj Pov tua rog nrog Nplog liab thiab. Thaum ntawd kuv tseem muaj hnub nyoog yog 17 lub xyoo xwb. Kuv twb yog ib tug thawj tub rog uas coj tag nrho cov tub rog tua nrog Nplog liab. Tab sis vim yog hais tias peb Hmoob tsis txawj sib pab peb Hmoob, yog li ntawd thaum kawg thiaj li ua rau peb Hmoob tau swb kev tsov kev rog. Thaum no txiv hlob Vaj Pov thiaj li tau coj tag nrho ib tsoom me laj pej xeem tus twg yuav khiav mus rau sab Amelikas teb, txiv hlob Vaj Pov thiaj li tau coj lawv khiav mus tas lawm. Peb cov uas tsis tau nce dav hlau nrog txiv hlob Vaj Pov mus, peb thiaj li tau khiav raws teb raws chaw hla peb lub teb chaws no mus rau lub teb chaws Thaib. Thaum uas peb khiav mus rau sab Thaib tas peb mam li khiav mus rau sab Amelikas. Txoj kev khiav tsov rog no tsis yog ib txoj kev uas khiav tau yooj yim kiag li. Peb tau khiav hla los rau ntawm lub roob Phu Npiab, lawv muab peb hais tias peb yog cov neeg caub fab. Thaum no peb tau khiav los, peb los mus hla tus dej Nab Khoom, mam li hla los rau teb chaws Thaib, tas peb mam li hla los rau sab Amelikas. Ua ntej no kuv yuav thov muab piav hais tias peb hla los txom nyem tshaj plaws thiab ntawm kuv tus kheej hla sab Nplog teb los rau sab Amelikas teb no txom nyem npaum li cas. Thaum ntawd kuv thiaj li coj kuv tsev neeg nrog rau peb lub zej lub zos khiav los. Kuv thiab kuv muaj xya yim tus phooj ywg, peb yog cov uas kheev mus ua tub rog los, peb yog cov uas tua rog tom tshav rog mus mus los los, yam hais tias tsis ntshai tuag kiag. Kuv thiaj li tau coj kuv poj niam nrog rau kuv ob leeg ntxhais, nrog rau kuv niam kuv txiv, peb thiaj li tau khiav los. Peb khiav los, peb los hla rau ntawm lub roob Phu Npiab. Thaum peb los hla lub roob Phu Npiab, peb tab tom yuav hla dhau lub roob Phu Npiab ntawd xwb, kuj yog hais tias tseem muaj ib co tub rog Nplog liab caum peb qab tuaj txog ntawd. Yog li ntawd peb thiaj li tau sib ntaus sib tua yam uas hnyav thiab heev tshaj plaws li. Kuj yog ib kob tsov rog uas heev tshaj plaws nyob rau ntawm lub roob Phu Npiab ntawd thiab. Peb tau sib tua yam uas heev tshaj plaws, tua phom pig pig poog poog xwb. Peb sib tua los tom qab li ntawm 10 tawm nas this xwb, kuj yog hais tias lawv muab kuv ob peb tug phooj ywg tua tuag nthi ntawm chaw lawm, mob kuv siab tshaj plaws li thiab. Tsis li ntawd los peb sib tua los tau thaj tsam li ntawm 20 tawm nas this, kuj yog ib qho uas hnyav tshaj plaws, kuv kuj muab ib co tub rog Nplog liab tua tuag tas rau ntawm no. Thaum uas peb sib tua los ib pliag xwb, kuj yog hais tias tseem muaj ib tug tua ib phom teg rau kuv niam hauv siab, thiaj li rau ua kuv niam lub neej txoj sia tau tu nyob raws lub roob Phu Npiab ntawm no. Thaum no peb kuj muab pab tub rog Nplog liab ntawm no tua tuag tag nrho rau ntawm lub roob no thiab. Vim hais tias lawv kuj tuaj tsis coob, lawv tuaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej xwb. Thaum uas peb muab tua tuag tas lawm, peb thiaj li khiav hla los rau nram tus dej Nab Khoom. Thaum uas peb los txog rau nram tus dej Nab Khoom na no, kuj yog qhov uas txaus ntshai heev li. Thaum no peb kuj los ua tau tej nkoj tej ntawd, peb kuj caij peb quas cov nkoj ntawd mus txog li ntawm ib nrab dej xwb, ua li cas tseem pom ib pab tub rog Nplog liab caum tuaj ti ntawm ntug dej lawm, lawv thiaj li tau npaj lawv cov phom tua peb. Thaum lawv tua tuaj kuj yog hais tias lawv cov phom kuj yog cov muaj zog tshaj plaws, tua tuaj thiaj li raug kuv txiv ntxeev thiab tas lub neej txoj sia nyob rau hauv tus dej Nab Khoom lawm. Thaum no kuj yog hais tias kuv mob siab thiab tu siab tshaj plaws, kuv thiaj li tau tua kuv rab phom kas npis, tua 20 thib xwb kuj raug tuag li ntawm tsib leej nplog liab lawm thiab. Thaum peb sib tua no peb caij nkoj sib tua ho lawv ces nyob tim ntug tua peb xwb. Thaum uas peb twb nquam mus deb zuj zus deb zuj zus thaum no thiaj li ua rau cov nplog liab lawv thiaj li tua tsis raug peb lawm. Thaum no los lawv kuj tua ib phom raug kiag ntawm kuv ib sab tav thiab, tab sis kuj tsis raug tob npaum li cas vim hais tias nws kaim xwb. Thaum no peb thiaj li tau hla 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 los dhau rau sab Thaib teb tim no. Thaum uas peb twb hla los rau sab Thaib teb lawm, peb mam li los saib peb cov kheej ua li cas thaum kawg tshuav kuv thiab kuv tus poj niam thiab ob tug me nyuam lawm xwb. Kuv los tseem mag ib phom ntawm tav uas nws ntuag kiag ib kab thiab. Thaum no peb thiaj li tau coj kuv tus kheej coj los kho nyob rau ntawm lub tsev hos mos uas nyob rau sab Thaib ntawm no. Thaum uas peb twb los nyob rau sab Thaib tau li ntawm uas tsib lub hlis lawm mas hnov xov hais tias lawv ib co los twb khiav los mus sab Meskas tas. Thaum no kuv thiaj li tau npaj kuv tus kheej thiab coj peb tsev neeg khiav los mus rau sab Meskas. Thaum uas peb khiav los rau sab Meskas lawm, thaum no peb mam li los pib peb lub neej, kho peb lub neej los txog niaj hnub nim no. Ntawm no kuj yog ib txoj dab neeg xab phob ntawm kuv tus kheej, es kuv thiaj li tau tso muab rau me tub Pob Tsuas muab piav rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias nws muab piav tau zoo li cas xwb los thov nej zam lub txim rau nws ua tus piav thiab, vim hais tias ntawm no nws yog ib khob tsov rog tiag tiag, tsis yog dag. Yog hais tias leej twg xav muaj dab neeg muab rau kuv Pob Tsuas Thoj piav rau peb sawv daws tau mloog los muab tuaj tau, kuv mam li muab piav tso rau peb sawv daws tau mloog. Ua tsaug ntau ntau. Ib txwm ntawm lub neej Hmoob ua neej nyob peb toj siab, ua lub neej so siab, noj sib hlub thiab haus sib ceg, sawv daws ua liaj ua teb, lom zem xauj npau ua lub neej kaj siab lug. Tiam sis los txog hnub no, yeej yuav nws lub siab phem, tuaj rhuav tshem tua peb, txeem peb li liaj ia teb chaws, thiab ua rau peb sawv daws laim ntuag ntshav nrog tau ploj tau tuag poob lub kua muag. Peb tsoom Hmoob thiaj tau sawv los tiv thaiv, txawm nqaij yuav ntuag, ntshav yuav nrog, txoj sia yuav tu los tsis tau ntshai. Peb tsoom Hmoob thiaj tau sawv los tiv thaiv, txawm nqaij yuav ntuag, ntshav yuav nrog, txoj sia yuav tu los tsis tau ntshai. Daim av no nws yog peb tug, peb poj koob yawm txwv muab roj ntshav puas los, peb yuav tsis tso rau leej twg tuaj txeeb. Peb haiv neeg yuav tsis cia rau leej twg tuaj ntaus tuaj tua, txawm peb yuav tuag los tshuav me tub me nyuam. Peb tsoom Hmoob yuav tau sawv los tiv thaiv, txawm nqaij yuav ntuag, ntshav yuav nrog, txoj sia yuav tu los tsis tau ntshai. Peb tsoom Hmoob yuav tau sawv los tiv thaiv, txawm nqaij yuav ntuag, ntshav yuav nrog, txoj sia yuav tu los tsis tau ntshai.